Ngivese emaSwati onkhe. Inyembeti temaSwati tisetandleni tenu. Litsemba lemaSwati lekuya phambili lisetandleni tenu. Liningi labomake nabobabe liyakhala. Ingati yalesive iyabhobhota emgwaqweni. Kuyafuneka abantu labatawuma bathi liciniso nakulesikhatsi lithi mbambambambe emaswati ahluphekile, emaswati adinga hulumende lotawesaba emaswati. Lesive lengicela kusemthetha kusimemeta. Ningakhohlwa ngeMgcibelo uma tindlela tenu tibhekela niyawuvota khona kutsi kunengati yamaSwati lebhobhotako emhlabathini. Kunebafowethu lababulewe babulawela kutsi sesicela hulumende lotawukhetfwa ngitsi njengoba nemave onke atikhetsela. Ngiyati kutsi banikile mafaka erayisi, ngiyati kutsi banikile naboshukela, ngiyati kutsi banithembise nalokumnandi, kodwa ngiyacela sifo sabababemkhulu, uma ngabe aningikhumbuli mina sangikhona khona. Ngenxa kumele iqiniso. Khumbulani ingati yamaswati yabhobhotela emhlabathini. Khumbulani bobatete labavalelwa ematilongweni. Khumbulani sizasasesiphambaneni. Ningathenisi leliqiniso. Nithayitheni nithi nithenga iqiniso. Kodwa ungabe usathenjiswa senhlangano. Amatima lamalanga besikiwo ngiyavuma. Labaningi sebafuna kuyawudayisa ngeqiniso. Mude longathi ukuthi lukhetho lumele lube nga-2023 kodwa ngoba uhulumende waseSwatini nenhliziyo yakhe lembi yakubulala uyawati ukuthi amaswati abulawa indlala. Ufikile namuhla esikhokhaneni uthi sekunelukhetho. Uyazi ukuthi abaningi bethu batawubona lithuba lekuyotinjinisa ephalamende noma balati iqiniso lengilimele batamdayisa ngoba sebafuna kuyawukudla. Nembala bafowethu nabodadewethu sebagijimile sebaze baqabene, sekuze kuyinkombankombane esikhokhaneni kubangwa situlo. Bawababuta ukuthi anilati yini iqiniso, bayalati iqiniso, kodwa ngendaba yendlala bafuna kuthengisa ngeliqiniso. Baba ngabe ningangilibala bantu ababake la nikhona khona, kodwa ngifuna kunethembisa ukhona lo Thixo ohlala ezulwini, ukhona lo Thixo owawazi amandla omuntu, ukhona lo Thixo onakekelayo, ukhona lo Thixo nofefe. Funa kunitshela abantu babethu, ungakhulumela amaSwati naseNgilandi athi mayibuye iSwaziland, ungakhulumela amaSwati akalomahasha athi ayibuye iSwaziland, ukhuluma namaSwati nasesifiki ivile nimemetela imigwaqo, nivile nithi lo hulumende lona ngakhetha abantu kuzate wesaba abantu. Ngiyeva ngoba sengikhethane bayakhankasa bathi bona sebatawuhlonipha ephalamende. Yini lokuhlonipha ephalamende? Ilokuthengisela amaswati lalambile. Yini lokuhlonipha ephalamende? Ilokungathembeka kumele liqiniso lesimo amaswati laphila kiso. Angibakhohlwa abodadewethu abakumathapha bathengisa ngemitimba, hayi ngoba bafuna. Hulumende uyehluleka kwenta imisebenzi. Angibakhohlwa abafowethu labeme etitolo babhema insango, abayibhemi ngoba bayifuna, bakhathathekile, babuhlungu ngoba hulumende uyehluleka kuletha imisebenzi. Angikhohlwa abafowethu abadutshulwe kamhlolo, abatingeli ngoba bafuna kutingela, ayikho imisebenzi. Uma ngabe kubita ukuthi ngibe ngedwa kuleliqiniso, sengitawulimela kuze kube kusekugcineni. Hulumende uyithethe injabulo yami. Hulumende ukuthethe kuhamba kwami esikhoshaneni. Hulumende ungemukile kuhamba kwami ngetimoti la ngithanda khona. Hulumende ungemukile kuma esiteji ngihlabelele Maswati. Kungako namuhla noma ngingayishaya kwatilwandle ngisemaveni nakheshane ngenxa yalenhlupheko wena Maswati. Ithi kuwe Mswati wesithathu, ithi kuwe hulumende, sewuvele ukuthethe konke, kuthathe nanyalo ngiyavuma, kuthathe uze ukuthathe konke, kodwa nginikeze inkululeko yala Maswati. All my happiness, take away all that I have. Give me the freedom of my people. Uma kungasithi inyalo lesitawulola inkululeko yamaSwati itawuqhamukaphi? Uma kungasiko la lesitawulola inkululeko yamaSwati kutawuba ngikuphi? Hamba Skhofane, uhambe ngemandla Skhofane, balaye ngemgqibelo. Conda ebusweni balazwide uma uvotela lazwide utshela sitha utshela hulumende kuthi noma ungasibulala kodwa ungeke usiqede noma ungasidubula kodwa ungeke usiqede hamba khofane hamba ngalawo mandla noma bakudlise ngaboshukela Bathi sengisela ilungelo lemaswati. Akunendzaba umdlile shukela. Akunendzaba udlile irayisi. Ngena ebhokisini ngamgqibelo. Ufike ngekhathi. Ukhumbule ukuthi wethwala amaswati. Ukhumbule ukuthi wethwalela abafa. Ukhumbule ukuthi wethwala bomthandeni. Lizulu linawe Fofana. Ngiyacela abantu baseFofaneni. Uma sewubuya kuyovota, hamba uyomncenga labanye, ubacele ukuthi asihambeni futhi ubatshele ukuthi manifika ningaphazami ngaloku lenikwentako umhlaba wonke utawubuta ukuthi ema-results athini lama-results atawuchaza ukuthi emaswati ayayifuna yini lento noma emaswati akayifuni. Ngiyamcela ke sifo sakethu, ngiyamcela sifo sabo babemkhulu, bambisana amaswati ngalo mgqibelo. Ngiyaxolisa futhi ngiyacela ukuthi niqolele nabafowethu lebangenelela ukhetho base sebayintshe kukhuluma. Ngibonile emaphepheni sekuyaliwa, sekuthiwa kunjani kunjani. Ngicela ukuthi abafowethu labakhuluma kabi nyalo nesebathi ikhona inkululeko eSwatini. Ngicela ukuthi ningabalimati. Ngicela ukuthi nibaxolele. Abevele athi uhulumende ukuthi ngemvelo yawo emaSwati indlala iyawehlula. Uma utawujika lithambo batawulwa bodwa noma iqiniso balathi. Hayi ukuthi bayakuthanda labakwendako. Ngixoleleni lo mfowethu. Ngixolele nalabanye labakhulume kabi. Bentiwa liphango. Ngiyacela nimbambe ngesandla. Nalabanye labakhulume kabi nibabambe ngesandla. Nithi mfowethu ungakhulunyiswa indlala. Siyakwati lesikwendako. Awusiwo wesitha. Uthitheke nje kwalamalanga kodwa utawugcina ubona. Angeke ngikhohlwe ukuthi bathi batawufika amasosha babigijimisa nasankula esiphophaneni. Ngiyasola batawuthatha munye noma bangahlathi nhlobo kodwa nigijimela abadindimbane. Bebathi ukuthi kunemithi abayibekile. Bebathi ukuthi ngoba nilambile ndawo sinofuna umsebenzi noma nathi ukuthi ngeke niwuthole. Ngibonile nasemaphoyiseni bathi sebayaqasha. Umbuto wami munye. Uma ngabe emasosheni kuyaqashwa, uma ngabe emaphoyiseni kuyaqashwa, kambe kubothishela kuqashwa ngani? Kambe kubonesa kuqashwa ngani? Ubone ukuthi akuqashwa ngoba kuqashwa. Ngoba kube kuyaqashwa khona, othishela bayashoda. Baphothula nga-2018 solo bahleti. Lapha akuqashwa kuduma live. Lapha akukwenziwa abantu batawuyekela bafunako. Bathi ngisaba kuvela ngitawubonakala ukuthi nami bengifuna inkululeko. Loku lesikulwelako kutawuzuzwa situkulwane. Base-preschool ubokhumbula bona uma uthatha sinqumo. Le nkululeko akusiwo manga, kuyagangwa ngelive eSwatini. Ngifuna kubebetha ngithi ngivile ukuthi itolo indiza yemswati yenkosi ithethe umntwana wamswati munye yamndizisa yamyisa eJozi. Ake sekude intimoto yesamalini indiza kuthi ingasuka eSwatini ye-South Africa imikise umntwana lovakashako Maswati kutaze kube nini sigqilateka Maswati sesikhathi sekusukuma sibe ngetinyawo. Ngiyabonga Zulu Mageba ngeliseji lakho Maswati la overseas Maswati laseveni lonke asibuyele sibe munye. Asambe sonke siyobatshela ukuthi nembala sifuna hulumende welinengi. Siyacela nawe wena Sadati ngoba ungilalele. Siyawuze kube nini? Kanye usukuma nini babeka Maphosa? Naba labantu badlala ngemaswati. Angeke emaswati nikhululwe kuletinye tive nitatikhulula nine. Ngintane engqondweni nintinte kubonembeza. Nathi ukuthi sitawusukuma kanye kanye. Cwaningo, Qhubeka ube namandla. Bethembe ukuthi nitawuba namandla tinyanga letimbili letintsatfu. Ngicela nibe nesibindi sekuba namandla noma kungaphela iminyaka lemibili nalendlumi ningaguquki. PPA, ngiyabonga bafowethu. MSF, ngiyabonga bafowethu. Babe IB nesimbo lelisha. Ngiyabonga bafowethu. Sive sonke semaSwati sive sabobaba emkhulu. Nalabe cabanga ukuthi ipolitiki akusiyo yakhe. Le politiki ngiyeke wena ukhona ke ulimazihlanganise ekhaya. Nami bengayifuni ipolitiki. Kodwa ngabona nokuthi ayikho lenye indlela yokuphilisa amaSwati ngaphandle kokwakhulumela. Ngisemthithweni yami. Hamba nezwide. Hamba makhosi webenguni. Hamba thambo lamkhendende kabhayela. Hamba mfana lamanana. Hamba makhosi wesikhofane. Ngiyakwethemba makhosi wesikhofane. Hamba mngane bantu noma lapho labantu baseSwatini bakuthuma khona. Noma lapho labantwana abantu baseSofoneni bakuthuma khona. Kunetimamba kunetinyoka. Ngiyazi nazwide ukuthi ukhona lo Nkulunkulu wasezulwini, ukhona lo Nkulunkulu onemandla, ukhona lo Nkulunkulu onguSimakade, utakwethwala, utakuvikela, ungivikele mina nakuwuze ngolobantu ukwenza njalo. Ngiyakwethemba ukuthi ungeke uthengise ngalamaswati. La ngikhona khona ngidawukweluleka. Njengoba nabo batake bakweluleka nangikhona khona ngingeke ngithule ngoba ngiyazi la maswati asesibophaneni atawuqhubeka kweluleke. Siyakwethemba mfati, siyakwethemba mbokodo, baba khona bowini Mandela bomadikizela sikhathi sakho namuhla. You are the Winnie Madikizela of the time. Rise! Rise Mbokodo! Rise mntwana bantu! Ngiyabonga Maswati Lamasha, I love you all. Mwah! Mwah!